Асхыстағы «Тирегес» олған сады 2015 чылдаңар «Ине тілі» чӧрімге хозылып, позының ӱгредіг проекттерін тимнеп пастаан. Іди ӱгредіг учреждениезіндегі воспитательлер палаларны хакас тіліне ӱгредер пілістерні, аймах кинделерді чыып пастааннар. Республиканың ӱгредіг министерствозы полысханнаң олар ӱгредіг методикалары чіли сығарыл парғаннар. Амды тізең аның авторлары чоннар аразындағы марығларны утып пастабыстылар. Піс уже пу чылда тоғыс пістің уже тоозылча. И піске уғаа ӧріністіг, что пу чылда Министерство образования пісті апарған международный ярмарказар социально-педагогических инноваций. И піс анда победитель полғабыс. Чуртас паза педагогика тилізінҷе ярмарка Самара облазындағы Кинель-Черкасск посёлокта пӱӱл 17-ҷі хати ирткен. Хакасия анда пастағызына араласхан. Андағ даа полза, пістің кӧзітчең паза ӱлесчең пілістерібіс пар полған. «Тирегес» олған садының чайаачылары сырлаҷаң, пазлар чығаҷаң, ас-тамах тимнеҷең, кип-азах тігерге ӱгретчең паза аң-хустарнаң танысчаң хоос кинделерні постары тимнееннер нооза. Піс андар чӧріп, прайзын ӧріндіргебіс, пісті кӧріп, піс пос, ниме, кип-азағын кизіп анда. Минің очередьке турғаннар сурынарға, кӧріп, ниме, позыбысты махтап анда, ӧрінчебіс андағ пӧзік чирде, ну, ырах чирзер, чол ырах полған, самолёттаң ханҷа-ханҷа учухабыс. Амды «Тирегес» олған садының тоғыстарын чыып, хазнадағы ӱгретчілернің газетазы алынҷа хабар сығарыбызарға тимненче. Анзы Россияда пос тіліне ӱгредер сурығ хатығ турчатханнаң палғалыстығ. Мында ӱгредіг методиказына наа кӧріс тың кирексіністіг полчатханын таныхтапча. Кӧбізі пала тадар тілінең чоохтаспинчалар, піс занятие алнында пурнада скороговорка, пістің тадар скороговорка, прайзы пілчелер, кічігдең сығара пет-педін ки, анаң ӱгретчебіс тіллерін айландырарға тадар тіліне. Пістің чиңісчілерібісті амды ярмарка тӧстегҷілері килер чылда Брест городта иртер чоннар аразындағы марығ кӧзідіге хығыр салғаннар.